ចាសអរគុណដល់មេដាបិតាអាណាព្យាបាលនិងកូនកូនជាទីស្រឡាញ់ដល់អ្នកគ្នាចាឥឡូវយើងជួបគ្នានៅក្នុងថ្ងៃសុខនេះតើកូនអ្នកគ្នាសុខសប្បាយដែរឬទេហើយជាពិសេសព្រឹកមិញគឺកូនអ្នកគ្នាបានចូលរួមការថ្វាយបង្គំរបស់សាលាយើងសែរបស់យើងជាមួយនឹងថ្នាក់ទី1និងថ្នាក់ទី2យើងដែរឬទេកូនចាអ្នកគូលើកទឹកចិត្តឲ្យកូនអ្នកគ្នាចូលរួមការថ្វាយបង្គំជាមួយគ្នាណាជារៀងរាល់ថ្ងៃសុខនៅម៉ោង 9ហើយឲ្យកូនអ្នកគ្នាស្ដាប់ព្រះបន្ទូលឬសរសើរដំណើរការជាមួយគ្នានឹងចងចាំផងចាអញ្ចឹងនៅថ្ងៃសុខនេះគឺជួបអ្នកគ្រូតែមួយវីដេអូទេភាសាខ្មែរនិងវីដេអូជាមួយនឹងលោកគ្រូគឹមសុងរឿងនិទានឬក៏ដំណើររឿងព្រឹត្តិការណ៍របស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូរបស់យើងនឹងម៉ោងសិល្បៈដែរចាឥឡូវយើងមករីករាយជាមួយគ្នានៅក្នុងការរៀនភាសាខ្មែរ ចាគឺមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរដែលកូនអ្នកគ្នានឹងរៀននៅថ្ងៃនេះជាមួយនឹងអ្នកគ្រូគឺជាថ្ងៃបញ្ចប់នៅមេរៀនទី61ភូមិរឿងរឿងអំណានេះយើងនឹងបញ្ចប់ជាមួយគ្នានៅថ្ងៃនេះអញ្ចឹងភូមិរឿងរឿងអំណានឃើញថាអ្នកគ្រូជឿជាក់ថាកូនអាចអានបានដោយស្រួលតែអ្នកគ្រូអានច្រើនដងខ្លាំងមែនទែនហើយកូនក៏យល់ពីខ្លឹមសារនៅក្នុងអំណានេះដែរគេរៀបរាប់អំពី ភូមិរងរឿងពីស្ថានភាពនៅក្នុងភូមិអំពីអ្នកភូមិឬក៏អ្វីផ្សេងៗនឹងទឹកចិត្តដែលពួកគេស្រឡាញ់ភូមិហើយមូលហេតុអីដែលគេដាក់ឈ្មោះថាភូមិរងរឿងមែនអត់គឺកូនបានយល់ហើយអញ្ចឹងនៅថ្ងៃនេះគឺកូនអ្នកគ្នានឹងមករំលឹកការរៀនពាក្យទាំងអស់នេះជាមួយនឹងអ្នកគ្រូនៅលើស្លាយអញ្ចឹងសូមកូនអ្នកគ្នាមកអានពាក្យទាំងអស់នេះជាមួយនឹងអ្នកគ្រូការរៀនពាក្យកអំណានពាក្យ ចាហេតសំរមសំរមវត្តវត្តមន្ទីរពេទ្យមន្ទីរពេទ្យសំបូសំបូកេហដ្ឋានកេហដ្ឋានបងគុណបងគុណជនបទជនបទ ធុរៈធុរៈរងរឿងរងរឿងសាមគ្គីសាមគ្គីចាខពុនយល់ពាក្យសាមគ្គីថ្នាក់ពាក្យជានាមសេចក្តីព្រមព្រៀងជាមួយគ្នាដំណើរស្រុកគ្នាសំរម្យថ្នាក់ពាក្យជានាមដែលត្រូវបែបត្រូវយ៉ាង ដែលមិនទាស់ភ្នែកហេតុថ្នាក់ពាក្យជានាមការឬដំណើរដែលប្រព្រឹត្តទៅការដំណើររឿងធុរៈថ្នាក់ពាក្យជានាមរវល់ដំណើរជំពាក់ដោយកិច្ចនីមួយនីមួយរងរឿងថ្នាក់ពាក្យជាគុណនាមភ្លឺត្រចះត្រចង់ស្រស់ឆើតឆាយ ល្អប្រពៃកុំថ្កើងជនបទថ្នាក់ពាក្យជានាមប្រទេសជាទីប្រជុំជនដែលមានប្រជាជននៅកកមានអ្នករាជការរដ្ឋបាលនៅជាប្រធានកាន់កាប់រដ្ឋសភាផងកោពាក្យនៃដោយនឹងពាក្យផ្លូវថ្នល់វិថីមេគាចា ខោពាក្យផ្ទុយនឹងពាក្យរងរឿងផ្ទុយនឹងអាប់ហោនស្រឡាញ់ផ្ទុយនឹងស្អប់ចា៎អ្នកគូជឿជាក់ថាកូនបានចម្លងនៅការរៀនពាក្យចាប់ពីចំណុចកដល់ចំណុចខោចូលក្នុងសភាសរសេរហើយក៏អានបាននឹងទន្ទិញហើយមែនអត់ចា៎អញ្ចឹងកិច្ចការផ្ទះដែលអ្នកគ្រូបានដាក់ឲ្យកូនការពីម្សិលមិញខចូលជ្រើសរើសពាក្យទៅបំពេញលបាស់ខាងក្រោមឲ្យបានត្រឹមត្រូវ ពាក្យនៅក្នុងប្រអប់គឺមានរងរឿងភូមិជីវភាពចាឥឡូវមកមើលជាមួយអ្នកគ្រូទី1ខ្ញុំស្រឡាញ់ខ្ញុំណាស់ស្រឡាញ់អ្វីគឺស្រឡាញ់ភូមិចាខ្ញុំស្រឡាញ់ភូមិខ្ញុំណាស់ទី2ប្រជាជនមានសំរម្យមានអ្វីគឺមានជីវភាពសំរម្យទី3ភូមិខ្ញុំឈ្មោះថាភូមិ រងរឿងចាកូនផ្ទៀងមើលកូនធ្វើកិច្ចការផ្ទះត្រឹមត្រូវអត់បើត្រឹមត្រូវមានន័យថាកូនយល់ច្បាស់ពីអត្ថន័យនៃលបាស់នីមួយៗហើយបំពេញពាក្យហើយមែនអត់បើខុសកែឡើងវិញខ្វីចូលប្អូនប្រាប់ឈ្មោះភូមិឃុំ
sọc khét đáy ôn còn bông rùi nơi. Chà, khơi thà con thật nơi khnông phùm khó khó khăn nia rư có khùm. Chà, mua chùm nuốt mà nơi khnông khùm đôi khăn nia tề. Chà, chàng, xâm rạp nè cực nhùm rùi nơi phùm còn bông bố khùm bông nốm sọc lực đáy khát còn đàn. Chàng con khát thật nơi khùm xềng xềng nè nát. Chà, chàng mê riêng nơi thang ngày ní. Còn ở khu này xô một án ạ tập bọt ẩm nán đi cho mùi đẹp cửu mà đoàn tiết hai dương đứng tư sẽ tạm án đây. Mê riêng tí học sập bấy phốm phụng rương ẩm nán. Phốm nhóm thật nữ chôn ở bót tái xâm bố sập bay. Phốm nhóm miên viên sài thông lưu vương với lưu thân nội sát miên xa là riêng môn tì bết nâng vuốt ả à ràm. Bụi kế thơ sài chồng cá bàn phỏ lõ chi riêng rõ chân năm. Bỏ chi chốn phía tràn miền chi vẹp phía xòm rốm. Nơi tam kế hạt than nì mùi sất tài miên bóng cốn ạ à nả mây. Bụi kế chè xà mực ký sro lạnh khía nâng chuối thụ rẻ khía hai rút nơi đòi sọc san trong này khmênh bàn cho riêng cực nìa nhóm sổ lãnh phùm nhóm nà hết đồ chân này hỏi bàn chìa phùm nhóm miên mùa thác phùm rộng rường chà nè cú chư chạy thác con ai chàng bàn chăng ta con tìm lại cái nạ sẽ tạm ăn chì mùa nè cổ hoài nở chà tìm hai đồ chân này xông lược sư phơ sẽ tạm ăn lãng hai đắc ngày khai ngày sốc đọc bị kết khai sát chạm sử trời sát bụt sạc rái bí bốn pram rồi học sập pram trời nâng ngay tì mập hơi khai xây hát chạm bí bốn mập hơi mùi sổ xế tạm án chà xôm chùm lông ngày khai ở bàn trầm trời hai đắc bị sổ xế tạm án nâng cụ bần tuột ở bàn sát hai con chạp đám bọn lệch đáy bí lệch mùi đo lệch đọc. Chà rùi rùi hai nơi con. Chà tí muối xôm sở xế. Tí muối sọc sàn. Sọc sàn. Sọc sàn. Tí pí xòm rùm. Xóm rùm. Xóm rùm. Tí bấy. Xám mạc kì. Xám mạc kì. Xám mạc kì. Tí bốn. Chi vẹp hiệp. Chi vẹp hiệp. Chi vẹp hiệp. Tí prám. Rồng rương. Rồng rương. Rồng rương. Tí pram muối chôn nập bọt. Chôn nập bọt. Chôn nập bọt. Tí pram muối. Tí pram muối chôn nập bọt. Chôn nập bọt. Chôn nập bọt. Tí pram pí. Hẹt. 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 Tí pram bấy. Vị thầy. Vị thầy.
Vị thầy. Tì pram buôn. Môn tì pẹt. Môn tì pẹt. Môn tì pẹt. Tì đọc trong cao ấy chỉ là bác. Chỉ là bác về nên chân xong dầu chật tục đá. Phúm nhóm miền vỉa sải thôm lửa vương lửa vơi. Đọc clear. Plơ thần sát. Đọc clear. Miền xà là riêng. Đọc clear. Môn tì pết. Đọc clear. Nâng vọt à ràng. Đọc clear khăn. Tí đọc một đoạn tiết. Phúm nhóm miền viê sài thông lửa vương lửa vơi. Đọc clear. Plơ thần sát. Đọc clear. Miền xà là riêng. Đọc clear. Môn tì pết. Đọc clear. Nâng vọt à ràm. Đọc clear khăn chọc. Để cứ xong hai một đoạn tiết. Tì đọc. Phúm nhóm miền viê sài thông lửa vương lửa vơi. Plơ thần sát. Miền xà là riêng. Môn tì pết. Nâng vọt à ràm. Khăn chọc. Chà, mình bánh con ở khía bàn sẽ tạm an cho mình nè cửa chọc hai chân con ai xa video. Sẽ đạp ca hai rồi bỏ nè cửa một đoạn tiết. Hai chọc hai xong con thọt nhà cho cửa thật tí phí. Chà. Chân đất ngay ní, dương bàn rộng lực mê riêng tí học sắp. Bày, phúm rộng rương bàn chọc hai hay con bàn an ổng nán. Bạn đã ở lâu. Chúng ta đọc cách gặp tia xâm rập thường ngày ní. Chúng ta ổn sơ xe biệt kháng kram ở bàn phạm đồn. Cứ không mùi biệt sơ xe phạm đồn ưu cho chân bót. Xòm rốn. À nà máy. Rùng rướng. Chi và phép. Xà mở kỳ. Chúng không mùi biệt cứ con trai tay sơ xe ở bàn phạm đồn. Mùi biệt phạm đồn. Đã cho chúng ta đọc cách gặp tia phía sau khám ai hạ bàn sát. Đừng mình xin đập thân ốt. Ai khuy cho bốn sơ xe riêng rộp ổng phí phúm đài bốn cổng bông rùa nữ. Chân xong sơ xe chia cả thả khăn tớ ổng phí phúm đài cổng rùa nữ ai dô lùm nôm ổng phí phúm rùng rương chân kia riêng rộp nhạc đồn đầy. Để chân xong con sơ xe riêng rộp ổng phí phúm đài cổng rùa nữ ổng phí sản ở phía phúm ở bàn cổng bài nế. Tại nơi phê đài sơ xe chọp xong con thọt video. Anh nào ở đây để con sử dễ cho tự khốn cổ rút thân ạ tí bì phóng. Chà nà cổ rút ở con trai nhìn mô ca khách khom rồi ở con được khốn thân ngày sọc nì. Cứ sử dễ tạm anh rùm lực nâng bánh chọc mê riêng tí hoặc sập bày rụi rùa hái. Hay có bàn cho rừng phòi bằng cung nâng nơi tại bánh tố. Đạp rừng để tiến hay nâng thuớ hạt tạc cầm. Rưu có video sau là bác nhà mà nè cổ vui nhá. Chà ọc quân trang xong bệnh dịu bệnh tiền bộ đọc con ở khía. Ở miền sử dụng tập hiếp nên sử dụng phẹp bằng cô nè con cổ xác chia phót bì chung ngữ. Corona tại công lực xong ai thị thân tại cánh bệnh dịu xong rạp con cổ xác đọc bộ con mà nè mẹ phòng. Chà ọc quân trang xong bệnh dịu bệnh tiền bộ chung rịp lý. Oh, oh, oh.